Chut chut, margodennoù a vo. Rozenn ha Mouniz ar Gwinienn. Rozenn, Rozenn, pelec'h emaout? Amañ 'maon, mamm-gozh, er-maez o c'hoari. Deus amañ, Rozenn. Ne fell ket din mont da gousket. Met ne 'z i ket da gousket, Rozenn. Ret eo dit mont da brenañ bleud ha manavioù evit ober ur gwinienn. Ur gwinienn mat e vo. Mont a ran diouzhtu da brenañ bleud ha manavioù evit ober ur gwinienn, kenañ. Met hag ar mouniz? Ah, ret eo kaout mouniz. Setu unan, daou, Tri euro diwall! Ker buan. Ya, ya, mamm-gozh, me zo 'vont. Kenavo tuchantik, kenavo bremaik. Me zo 'vont da brenañ bleud ha manavioù evit mamm-gozh evit ober ur gwinienn. Me zo 'vont da brenañ bleud ha manavioù evit mamm-gozh evit ober ur gwinienn. Bravañ tra zo war an douar, itron la la di tra. Bravañ tra zo war an douar eo kanañ ha sutellat, eo kanañ ha sutellat. Me zo gant ya, sell 'ta, piv zo kanañ aze? Sell 'ta piv, Rozenn, da bleur emaout o vont 'ta? Me zo 'vont da brenañ bleud ha mann ha vioù evit mamm-gozh d'ober ur gwinienn. Ha petra zo aze e-barzh da ridoù? Ba ket 'barzh da petra zo e-barzh da zaouarn aze 'ta? Mouniz, tri euro evit prenañ bleud ha mann ha vioù. O ro din 'ta ar mouniz, ket din-me eo, o ro din 'ta, ket din-me eo, o ro din 'ta, ha paket ar mouniz, din-me, non, din-me eo, non, din-me eo, aou, din-me eo. Oh, paket ar mouniz gant faechalaer, me 'vo sabatet gant mamm-gozh bremañ. Ha ne c'hellin ket prenañ bleud ha manavioù evit ober ur gwinienn. Sell 'ta. Met petra zo, Rozenn? Perak emaout o leñvañ? Ya, me zo o leñvañ peogwir eo bet Paket va mouniz gant faechalaer. Da vouniz? Ya, ar mouniz roet gant mamm-gozh evit mont da brenañ bleud ha manavioù evit ober ur gwinienn. Hopala! Arabat dit ober biloù, Rozenn, ra me an archer turlututu ha bak an dud diouzhtu. Ha pelec'h emañ ar faechalaer-se? Arabat ober biloù, me an archer turlututu ha bak an dud diouzhtu. Pelec'h emaout, faechalaer? Pelec'h emaout? Va vakin ac'hanout. Bravañ tra zo war an douar. Ah ! Faechalaer. Da belec'h emaout o vont? Me, me zo vont da brenañ bleud ha banavioù ivez evit ober ur gwinienn din-me. Petra zo aze e-barzh da zaouarn? Mouniz! Da biv eo ar mouniz? Dube? N'eo ket gwir. Da Rozenn eo. Ket din-me eo. N'eo ket gwir. Da Rozenn eo. Ro din. Ne roin ket. Ro din. Ne roin ket. Un taol penn-bazh war benn faechalaer. Un taol penn-bazh. Ai, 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 va fenn! Un taol penn-bazh. War gedoù Fañch un taol penn-bazh. Ai, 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 va genoù! Un taol penn-bazh war daouarn Fañch Un taol penn-bazh. Ai, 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 va daouarn! Kemer an arc'hant ha ro peoc'h din gant da daolioù bazh. Me zo bloñset ha divloñset. Ai, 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 va fenn. Ai, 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 va daouarn. Ai, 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 va genoù. Rozenn, Rozenn, pelec'h emaout? Kollet an arc'hant ganin-me, paket gant Fañch Me 'vo sabatuet gant mamm-gozh. Oh, Rozenn, arabat dit ober biloù, setu da arc'hant. Rak me, an archer Turlututu, a bak an dud diouzhtu. Oh, trugarez dit, archer Turlututu, a bak an dud diouzhtu. Bremañ e c'hellan mont da brenañ bleud amann ha vioù evit ober ur gwignenn evit mamm-gozh. Hag emberr, deuit er gêr, deuit du-mañ da zebriñ ar gwignenn. O trugarez dit, Rozenn, mont a rin gant plijadur da zebriñ an tamm kwignenn-se. Kenavo.